Yambabariye. Urakaza neza mu rubanza. Murakoze cyane. Nitwa Elias Comedian, Musamariya w'imbabazi. Ije ninde yarabikubajije? N'ubundi sinategerezwa kurindira yuko murinda kubimbaza, basanzwe ndabizi. Ukaza kwifata nabi mu rubanza, uratabwa mu muriro. Basi sorry, ariko nawe ntufate nabi kameme. Sawa, ubundi ni igiki wakoze mw'isi catuma uja mw'ijuru? Naratwenza abantu bakishima, ariko nawe nagutwenza. Icaha ca mbere wagirizwa ni ubusambanyi. Uragasambana nawe, ariko nawe buryondera si nziza. None nk'ubu mpoyiki? Aho ndaguhuye ubutandiro bwawe. Umenye ko nawe atari ufise. Kazibe. Kaziba amazuru. Vyagaragaye yuko utsindwa n'urubanza. Sorry, sorry, bano banagukoshereje. Oya, nta kigongo ngawe, amaze gushika mw'ijuru. Basi mbwira ubwo munciri, menye ingingo nanje fata. Uciriwe ubwo gutabwa mu muriro utazima. Ndasabye imbabazi, ngo twebwe abakomedi ivyo dukina byose birigisha. Nakubwiye, ja mu muriro, nyarutsa. Uribesha, ninajya mu muriro uce ndawusobama uca uzima. Ndinze kukujana mu muriro, ugenda ukubiswe. Halo manager, amaze kugera mw'ijuru cyo kina komedi vyawe nabihagaritse kuko banciriye n'ubwo kuja mu muriro.